Bamba, ti tɔbu ka a bɛ niŋdi shɛm maa, a shiri ku kpɛna yili ŋɔ dundɔŋ ni ka n yɛl a Bamba, a ma ka alaafee ka pirr n lala amaŋ yi ka pɔhim daa ʒi a yi maa. Saha di gari daŋ yibu, to amaa di zaa yoli ti bi gbiri ʒeera. M mini n taba ti ku ka ti mi ginda din ku yɛn niŋ ka ti nyɛ ti dintoli, oo ka ti bukaata mali. Amaa dɔɣiro shiri ku ka alaafee, ka a yiɣisi kpuɣi a baaji n-zo ka kpe. Di dɔɣirigu mali wahala pam ni paɣa dɔɣi bia ka bia ti zɔri ka chɛri o ma ni wula. Ŋ-ŋɔ laɣiri bɔbu ka o chaŋ maa, a ni bi zuŋɔ a shiri ti yɛltɔɣa hali. 5 million nyɛ dini ka n so a 5 million ka yi tum tuma asiba la hali ni zuŋɔ ni ku sa kpɛ ka wuntaŋ kpɛma kpɛri shɛ o kpɛma gari hali di ku nyɛ 1000 cedis ka a di yɛn tima gba. Gwa laɣa dini n zaŋ laɣa dini ta n nyɛri ka a deeri laɣari ka a zuŋɔ laɣari ŋɔ ŋuna a ku tooi dili. A ŋmari ʒiri pam din niŋ ka a niŋ ninkurigu zuɣu man buba n gara zaŋ laɣari maa ti. Biɛrim, biɛrim, biɛrim kuma ti dunia ni. Bamba, zaŋ laɣari maa ti. Samli ka n yɛn yo 3 million ka a yi na chɛ di zaŋna full bakwai muna dibatam bala dibaani ayi wula. Achela po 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 che ka ba jaaro. Nyama, hali liɣiri maa, a zaŋ niŋ kobiliɣi ni, mani ni lu din ni n-ti yihi li. Niŋ ku ʒeya laɣiri maa di niŋ kpirikpiri maa, shee ka ti niŋ kpirikpiri ka laɣiri maa yi polo. Shee laɣiri maa. Akona ko akonko nyen danga nyen zo kusacha kacha te belso. Yakona ko akonko nyen danga nyen zo kusacha kacha te belso. Aitina nyen mama Yomi su shapolo. Yi ti anfaanima ka di bi niŋ ti, to amaa yin kpɛna kpɛma ŋuna kafin ka n ti yɛn ku bukaata maa taa n bɔri ni a wuma ninvuɣu so ŋun nyɛ a duuma, n buɣili ŋun nyɛ a duuma bee ŋun nyɛ a duuma. Na pima duma na pima a yɛn piigi nyimbaŋ mi piibu. Na ni mi shɛm maa, even lala bini niŋ di ku tooi ti jiki ma buɣila maa mi Naawuni nama ka o ʒiya maa. Naawuni nama puuni ka buɣila maa gba yi. Ka ka buɣili yɛn ti bɛ. An nyɛ tayiɣ hali maa, ana mi zu silimiinga. To bɔhim ka bi yɛla, di boli ti n daa zuɣula silimiinsi. A ni yɛrila ni a bin bɔhi, a mi ŋubi mɔri. Man ŋubi mɔri ka ʒiya ŋɔ maa, a ku garigi maa, hey! Oh, chairman. Naawuni pini din nyɛ pini o kun to ta ka so ku tooi bɔhi a duniya ʒiriba wumiya dimbɔŋɔ a duniya ʒiriba taamiya niŋdi. Dagbaŋ tima zaa kpalim gba. Tima zaa kpalim gba. Doo bi chaŋ tooni ka labi nyaaŋa. An sabta ba doli ne ya ci be no ba ya ba la no ba. Buɣu kpɛriba la wumiya dimbɔŋɔ ban kpɛri buɣa la taamiya niŋdi. N yɛla bi ti doli afa ŋɔ yɛltɔɣa ŋɔ, a ti ni daa ku chaŋ afa ŋɔ sani, afa ŋɔ ni niŋ binshɛɣu ti ti maa, shɛɣu ti na zolli ka a kuli zaŋ buɣili yɛltɔɣa Afa maa kuli tiri mali a maa, nuu. Mani n daa chaŋ, di mi bi taɣira, ka n yaa chaɣ ti chaŋ ni maa ni, n kana. Pima, pima, pima duma, pima, pima, pima duma, a yɛn piigi nyimbaŋ mi piibu, a yɛn piigi nyimbaŋ mi piibu. Shali. Madam, sɔglo ni nya an kpɛm ka zuŋɔ ka pun nyɛra Naawuni zuɣu suhi gbaaga pam ka n di bɔri ni a di niŋ yɛda ka n di niŋ anabi sundi Naawuni fali. N ni yɛla ŋɔ di yi bi paligi a suhu miri ka a bɛ suhu ka wum. Sokam ni o suhu ni gbaai binshɛɣu shɛli. N pa shɛli n ŋɔ yɛn saɣim. Nyama, Naawuni ni bɔha. N fona, Naawuni ni bɔha. La ilaha illallah. Ui, nyam zaɣa muni gba na taɣaso. Nyama, fu nyama n ye neen shɛli. Nyama, nyini n gabi nɛma ye. To naa na yu ka a piri namda maa, n ŋɔ namda maa gba so din ka a zum pɔɣu maa. Ifa ŋɔni bi kɔhiri kɔndɛm. To bɔm bin kɔhiri kɔndɛm shɛli polo. N dalim kuna ka bɛ ti pɔmpi a ninni ka a ninni neegi. Nyam jɛrigu jɛrigu. Naawuni zuɣu, a jɛrilim maa di shiri paai a zali. Bɛ ni ku yɛn ni a jɛrigiya, a jɛrigiya, man na ʒi ti chɛ zaŋ a taɣi zali ma. Ti ku gabi nɛma niŋ la n taɣi ma zali, ku lihi ma viɛnyɛliŋga, ku lihi ma, lihimi baɣisi ma, ka ku lihi bɔdi maa ni feesi maa, a nya li, a ni tooi tiri li. Chɛ zuŋɔ zana faith and love, nyam sheeje tali. N saha a pili binʒini ka ti ma na bɛ a ba. Shɛhiri niŋ a tariga, a ni ti lahi nya ma ka taɣi ma zali. N ni chɛ ka a baŋ ni ti malila sheejɛli ka chɛ chɛra a wumda. A ni yaai gaŋ noli n-yɛli yɛtɔɣ yiŋga, a ni baŋ ninvuɣ so ŋun nya ma ka n zali. Oi n Duuma ni Naawuni, eh! Ka paai n ku doli do so kaman like ŋun gba na zaa ku je ni a kuni o yiŋ ti ga. Shii so naan tooi ku taɣi ma, eh! N ku zali ŋ-ŋɔ. N haisɛ ni madam biɛɣu ka ma nya, amma piri ka a boli madam maa. Ni yɛri ka a lara ma, n suhu biiri ma, a niŋda ni yɛla yɛtɔɣa shɛli a ni yɛn kuli ka kɔŋ dilibu. Sɔɣimbu tɛhi ni taali ka n yɛra, din ti nya hali ni ŋɔ n tum taali. Cham. A ni ku yɛn yɛli shɛm zaa m-bala, amaa chɛ a di zani a tariga. A ti lahi nya ni chani gba ka noo shilinshila, a ni baŋ ninvuɣ so ŋun nyɛ ma. N shee je yoli. Faralana di kumda, nyama di yi tahima. Faralana di kumda, abadin na kanna. Faralana di kumda, nyama di yi tahima. Atumannama kapiga faralana sonkanyihira chelkatumo barabukurnira barabukurnira nyɛvili waɣinli gari faralana di kumda abadin na kanna faralana di kumda nyama di tahima. Kai! A bi yuli ninvuɣ so ŋun nyɛ a yo. A bi yuli a mi ŋun beni. O ma shɛm. Ai, liɣiri bɛ ni. Na biɛri mali ma pam ka n ʒi. Shɛli ni o di ku gabi ni n yoya shɛli taɣi ma zali ma. Naawuni din di pun niŋ ka m mali nia ka n na kpe zuɣu, di di ku niŋ ma ni n labi kuli yiŋa nti dɔni ka n chana ka kuhiri n suhu. Umasha, an yɛlo shɛm an yɛlima shɛm maa lala ka a yɛlo. To di nyɛ lala ka a yɛlo naa zuɣu no size. Kuma ayi zaŋ suɣulo kuli baŋ eh. Mami, o yaa kuli saɣim la mi zuŋɔ zaa mami. Feeling free, feeling free. Di chɛ a suhu paliga eh. I like you. Bee mami di ku tuna niŋ binshɛɣu. Oh, I will do something. I will do something. N ŋɔya ni bɔri ni bɔri ni n zo maa hmm? Ni bɔri ni n baŋ saa binshɛɣu shɛli eh? Kaman ma hankali ya ti chɛ ka o barigi dunia. To amaa di wuhiri n bɔri ni promise a eh, di nyɛ liɣiri eh? A ka liɣiri problem. M po binshɛɣu kam ka liɣiri problem. Ba ni bɔri ni m baŋ saa binshɛɣu any time problem kam din ku kana Naawuni zuɣu ka n yɛl a maa a ka problem. N ni tooi nyaŋ a yɛl yurili zaa ha a ni bɔri shɛli zaŋ ti a nti pahi a parents. Even ka n kana ti yɛli ŋɔ Hubasha m planirimi ni n niŋ bini kara n zaŋ ti a parents maa. N yɛrila a laamba feeling free n na bi dɔɣi a yi pam. Naanzu bihi sometimes a ni diri ŋɔ fiila di ni ni o mi yɛltɔɣa shɛŋa a daa ŋan teeri yɛltɔɣa shɛŋa nti pahi binyɛr shɛŋa zaa mi la. So lala zuɣu ka ŋɔ la bi diɛmdi a maa. Oh my. But ni bɔri ni a baŋ shɛm yaa Umesha, hmm? Kaman binyɛr shɛŋa m-beni, yi zaŋ ti mi zaŋ maɣisi ili kaman this time ŋɔ kaman scammers maa. Ti ni ŋuna daawa maa benimi, puɣu maa di benimi, m bɔri ni problem ti kana, eh? Aside, Naawuni zuɣu n yɛn spend mi ka gbuni kpabigi, eh? Mama yɛla feel free fana paɣa ni di maŋa Naawuni zuɣu a ko zuɣu Naawuni zuɣu ka n yɛla maa man dee mi ha ŋɔ shɛli kaman wula ni n ʒiya ŋɔ zuɣu ka ti bɔri liɣiri maa aba n lan ka n lan bɔ liɣiri lan ka va n ʒiya ŋɔ maa ka lan ʒiya ka tɛhiri lala liɣiri maa zuɣu billions m po Naawuni ni tooi zaŋ li zani ni ha. Naawuni zuɣu m bi lan mi ni yɛn nam man shɛm. Man mi man believe pa man ku mi di ku bela a sani. Ŋun kam yɛli Naawuni zuɣu ʒiri. Sorry. O yɛn ka di kani. Umesha. Hmm? Ok, n na ku bɔri ni n na ku ŋmani niŋ binyɛr shɛŋa zuɣu maa na o ni ku chɛ ka a suhu duhi maa m bi bɔri ni kaman maa mi n je binshɛɣu shɛli din yɛn dama ti chɛma a baŋla a o ka n ti chɛ ka a nini maai. Ye ti chɛma ti chɛma n ku bɔri ni niŋ a yɛltɔɣa ka n tiri a o. Eh? Baby. N yɛli pam. Daani biɛni, daba ayi, ŋɔ biɛni, di pam niŋ ya. Daba ayi, dɔŋ maa zaa. Darling, niŋ daba ayi ka n deei ka di so ka n kuli ka di puuni ka nyɛ domin n yɛrila ka n kpɛra ni ka maa n di ku di ku tuni n deei n chɛ yɛn naɣila ka n kuli yɛn ka ti puya ko alaafee biɛni Dundɔŋ maa zaa. Mi gba bɛ yɛn O gom biɛni, gom biɛni. N bɔŋ fa Daani sɔŋ gom. Ti dali jɛlinsi. That's good. Ka yɛ fulo nachimba. Kaman bikpɛm sani la m-bala. Abla m-baŋ. Wukala m. Abla m-baŋ. Ah, o yiri yiri shɛm maa ni. Wula ka yɛn niŋ? Ŋɔ daa chaŋla Libya. Libya tɔbu tɔbu maa ka o kuli zam. Dahali dahali. N zoma mi. O napɔŋ chani di yɛli yɛltɔɣa. N zo ni bɔri ni yaɣa shɛli. Baŋ maa maŋ pam ka n zo Naawuni suhu bia maa zuɣu. Bia o mi ka a yiɣisi niŋ maa n zo Naawuni suhu bia maa zuɣu. Biɛɣuni o nyɛla ninvuɣ so ŋun sa chɛchi zaɣ shɛli titali. Biɛhigu mi ni be shɛm maa di bi pihiri alaha. Ŋun ʒe a kpe kpɛm ni. Ka naan ti di O ni be shɛm maa, silimiinsi sa ti yɛn doli o, zaŋ ti yɛn nyɛla bɛ tooni. Di zuɣu a suhiri Naawuni ŋɔ zuɣu saha bela din pahi. Zaŋ amaŋ ka a bi diri ka suhiri Naawuni duu maa ni, amaa ka lee nyɛ kpahibu zuɣu ka bahi bɛ ninsal ŋuna. Ti ni ji dama shɛŋa maa, a bi mi ŋun je a ni bi mi ŋun bɔra. Waa niŋda ka a saɣisiri ka kpahiri o zuɣu. O ni kuli ŋɔ, di di chani yiɣi a bahi o ni ku mali shɛli niŋdi n-yɛra m-bahi o ni mɔhi bahi di zuɣu a bahi o ti bɛni ni ni bɔ so n-di Bɛ ku so ku sayili binshɛɣu ti ma na wo, ka na ku doli li ka n bɔri ni di Saha shɛli ka n ti ku puɣili jiŋli ka siɣi maa duhi naawuni bee ya. Ni wula? Zuŋɔ a bi nya ai. Yɛra shiti maa bɛ kana ti yuli asarati. Asu! Naa so ka n yɛra maa. Bɛ kana ti yuli ni ku kɔɔli maa layi maa ka di niŋ biizi. Ka di yɛn zaŋ ma tiŋa ai. N zo ka di zaya mi lɛ dabisili. Ai, yiko maa n na ka di zuɣu bɛ yɛn ni boli tiŋ pili zaŋ niŋ o kusi. Wula mali? Wula? Bin bɔŋɔ maa suhu paligi bee? Bee wula ka man ti a fiila ka a ti siriti ka zaŋ a nini lɛbi kpaŋ la? N zo biɛrim mali ma pam. Wula? Wula ku nyɛ maa zaa? Wula ka a ku yɛn zaya ŋɔ? Ka doo ku yi polo na nti bɔhi ka ku tooi niŋ amiliya ka yi ni bi yɛn kpaɣili ka a niŋ di suhupiɛlli. Ai, n zoya ka kpuɣi mi amiliya bɔŋgɔligirili. N mi amiliya zaa di nyɛla yim bɔŋgɔligirili dibaayi maa. Ba bi bɔya. Nyama, n zo ku zaya ni di pa amiliya a ku saɣi. Di saɣi, di saɣi ka bi kpaɣa. Ku lihi maa zaa, zaa maa wuhiri price maa. Ka wula ka doo kuli yɛn kana ni o ti bɔha ka ku tooi niŋ amiliya kaman how? Kaman how? Di saɣi. N zo, di saɣi di suhuri, sani maa di chani ka tin ʒiɛmi maa a ka bia ka bia life maa ti mi ŋmɛli zali tari ka tin shɛli laa ka kuli tari ka di su. A ni yɛli n-chɛ ka n yɛla ni a di saɣi maa, bɛ zaŋ o zabba, bɛ sheeje tani, bɛ sheeje n-ta ka yaɣiya. Nyama, a ku yɛn saɣimi ka o kpaɣa daba ayi ka o chaŋ ti bo sheeje bili sɔna ŋun bi paaga. Ɛɛn, Naawuni zuɣu, a ku dɔɣi naagi, o yɛn yila a yɛla ni ka chaŋ ti bo so na. Ɛɛn, o yi chaŋ ti boli a niri maa na, to nyin daa mi o bi lee teeri yɛla. A wumiya? Di zuɣu man ni yɛra ŋɔ maa, yɛlimaŋli kaman yɛra maa o, dab maa bi sheeje tali yaɣiya, bɛ sheeje n-ta ka a na bi dɔɣi maa n-chɛ ka yurilim maa beni maa, nyin dee n-saɣi ka bɛ kpaɣ a, ka nyin dee ku paai nti ku dɔɣi n-daam yi. To Naawuni zuɣu n-chaŋ ti bɔri paɣa na ka yi a yɛla ni. Ai, o, ŋun dee ni ku chaŋ ti bo so na, a ti yɛn nya bɔ yɛn tom niŋla lala niri maa amiliya ka yi a yɛla ni a mi pun dɔɣi buyi. Di saɣi wula ka a yɛn niŋ? Di zuɣu di saɣi ka o yim o yɛla ni ŋun di dee ku zaya ni di pa amiliya maa a bi yɛn deei li. Di zuɣu yaa, mali n shili yaa, hali a ka a yɛn be shɛli polo ni chaŋ a ka. Ɛɛn, man ni ʒiɛɣu ŋɔ na maa la shili ni n chaŋ nimaani. Bɛ ni laɣiri be nimaani pam. Ti yi chaŋ ko laɣiri maa na, ti ku zaŋ di ti mansi. Nyɛ a chɛ ka n suhu paligi shɛm. To man di kɔri na gba, man di ku bɔri gba ni a bi yɛl o ni a chaŋ Ankara, ka a ku n yɛli ni ka chaŋ a daa Ankara. O ti kɔɔla bɔha ka a yɛli ni a yɛl o bin niŋ amiliya. Ka o zaɣisi maa zuɣu ka a chaŋ Ankara maa. Ai, n zo ka a yɛl o ka o bi saɣi. To, n wumda. M ba ba alaafee ka n kpɛna maa. To. N yi dali maa n daa kuli beni ka ti zaa beni. Bihi ayi kɔŋko ka n kuli yiɣisina dɔɣi ka bɛ zaa kpi. Ka n kpee maa dɔɣi bidibisi ayi. Ka bidibisi ayi maa, ka ŋumbala maa zaŋ kpalli bia polo nti kuli bahi yoli ka gbuna la paana. Ka ŋumbala maa mi kuli shɛbiri zabiri maa. Shɛli ka a nya bia ŋɔ soli maa ka ti sa kuli ʒiya, ka n kuli be duu ka n yidana maa zo kuli kana nti ʒini puhi n kpee maa. Ka o mini o kuli di fiila hali ka o ti yɛli ni o ni diya dini o maa. Ni o ni ti niŋ dahin shɛli niriba pam, ka hal gbampiɛla zaa yɛn ti dirila o nuu ni. M ba baɣa, di saha wula ka bɛ lee boli ma Waya, na? aba, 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 di bi deei, di bi lu nti. To din tahi ma na m-bala. Yɛtɔɣ buɣu ti niŋ la. Sandee, ti yuli nya ni yɛn n doli so shɛli ka biɛhigu maa niŋ viɛnyɛla zaŋ ti. Amaa namandunim ŋɔ gba sa kana dee paɣa n-daa dɔɣi ka bihim zo ka che o. Ka bɛ sa kana ka n tooi n-dee di sa niŋ li ti ba. Kɔɣili kɔɣili jɛvam yaɣi zaŋ mo buɣim ka chɛ nyɔhi jaande kɔligu. Din sabisi beni n-je ka a ti ŋmani bo. Mabirigu dɔɣi n-to ka mi nimmohi maa. Kɔŋɔ ka yɛn zaŋ ti o ka ti ʒe wula? Jaande yɛn yɛlimaŋli. Kali n-nyɛ li m-ba n-niŋ ka zali ma. Wa bidibigu maa ti ku tooi ku o. To amaa ti ni yɛn niŋ shɛm yaa ni ti m bia o sani. A wum ni yɛla maa? M ba baɣa, bia maa mi, man di ku bɔri ni a ku ku o, ka o ma maa gba ku kpalim doli ka n gba ni je shɛm maa. Bɔbu ŋɔ, pa nimmohi bala. A nyɛ ninsabisi maa. Bin yilima maa m-bala. Maa n-yɛli, Dinzuɣu n ni kul yɛli shɛm maa, din ka m bɔri ni a gbubi. Wa niriba maa di lihirila bini ŋɔ. Bɔbila, laɣifu. To amaa wa ku yɛli, N kul yɛn lab o la yɔɣu. Dinzuɣu ku chɛ ka so ʒiya ni tim bia o sani. Di ŋuna m-ba baɣa a ku gbaai li chaŋ, m mi ni kanna m bi tooi ʒi guli na gba. To. Di ŋuna m-ba baɣa. Chaŋ n-dee, chaŋ n-labi yuli ka a yaɣi m-paai yiŋa. Koligu, n ni ka wula ka ti yɛn niŋ? So din kuli yɛn doli ka biɛhigu maa viɛligi ti. A yi paai yiŋa yaa, nyin kpaŋ maa ka a nya bingahi dibata ni bupiɛla ata ni busangarili eh n-ti sochira Naawuni zuɣu. Yaɣima. To, di ŋuna m-ba baɣa n puhiya ka pa. Naawuni chɛma, bɛn niŋ viɛl dee zaŋ ti ti. To. Zaandi, zaandi. M bi nya n dini, bari so dini. Ya hello. Amma din da kaati maa di bi lan wumdi ka kaati maa. N yɛla mi yɛn zo maa scraps maa lan nyɛ ŋɔ pumpɔŋɔ o mo ko kɔhi. Ai, man bi understand o yɛltɔɣa. A mi bo bɔb ka ŋun lee kana. Jawaligu. Jawaligu. No. Sun kom. Akwai ya ku ce ku shi. Sun kom. Ba ni ya. Ai. Ko ku shi no. Kada fa. Ai kulu kaula. Ai ku su. Ai aya ne yona. Ai na wuzo. One side. Ai. Ko ne suka ya gina. Amma ne ta son a can. Ko na wuzo. Zo kaula. Na friend ba. Wai fa kan yara ba. Ai ai na wuzo kai. Mami na zo ma ya bincika ta sawo agwara almanci ko shi mo so je safi agwara fugu mmadun ka na agwara ake jaba ake taro kace na wuzo to fango ko na bakabra duri yere ya fa awre ro mpia ba ko jangwalgo ndo kawai kaya taba dolla kai na wuzo ashi sun kwam. Jangwalgo sun kwam. Jangwalgo su tun kujera ya to amma karaku tun kujera ya man sashe kamaku ni ku garke mu ni ku cirga bi kam yampun ta da ni ku cirga bi kam yam ke furo ka anya bi ma wo na wuzo ndo chele na wuzo ndo ka ai nyele ni yara ma ya da tuna le ha so na fenya yi ka nyela bi ma zin zai ai jibi fun bu adam bakar bi wo na wuzo ni ya chele wo na wo an liro shama ko na ka ji bala na wuzo ji wa ba na ka ji bala na wuzo shi fa la du amuno du she wato nye muno pun jen ba ci ko zo no be pala no charta ga tabbiya ko yan wa tele yim na wuzo an tabti shi ya yula bi na wuzo so ka bi ba wa yo an liyo ko cha shama ta o na ba kuma ya tuma wa zo ya so an agba na wuzo je wa yin lan gonin da na wuzo ni la furu tun pa sirtila yayi na wuzo bi wo 3 days sun balance o da ba ta wai an sun kwam kana ko pun jam la san ba jibril fun ma ta yi ku garkin wote yi na shi jawra yin kan biro zai so mi kama su shehu ka ce na sa bayo jibril fun ma an shir kunnin un ku dira san ma ka bi shak nu juma wula kayan wai na wuzo yau ku don kabul haji na wuzo do duk makalan ya do karye boye no ai mbwa karye boye no duk tuna ta harkatun duk tuna ta harkatun so na wuzo an futa ta shawa da bala na wuzo dia ni la mpo na ma bi ai kai shi ma abuwar shi ma na wuzo abuwar ma dia nya na wuzo mpo ma akai ma nufin malala ya agba o ma kuto shi na a ta biya san ta ma ta biya bulata ta yi ta biya ta ma ni ya shi kam ah sun kwam zuma mo ko sa ta da ya jibril fun ma ai ko ya ka dan ko le ka farki don wa ti wi da ni on this. Oi, tudo. Bro me na kuna me na kuna hal zo kun ban yau. Din nan kan kuma la da ban ma don ma to mi ba na. To su la sha. Amma ka bi ma mi kan to na to jim ka yi ba yi ma. Ne sa an ka bi yan ma. Oh, don wa din yala una ka problem. Ka ce ma la provision store share. Mi bana nyɛla information ne pɔgɔ so din niŋ ka yan kɔmɔ maa Then n naan chɛ ka a niŋ wula, a yirina store maa ni so that ka ti lee tabiri tab jɛli jɛli ka di chaŋ. Lala. Eh. Kuli ya ŋɔ. Eh, ya ŋɔ. Dinzuɣu din dee nyɛla ŋuna a ka problem. Alhamdulillah. Eh. N paɣi Naawuni. Ka pili ka store maa be? Store maa di ku ʒe nyaaŋa ŋɔ. Na'am. Eh, n yɛm yaa di mali saha. Na'am. Ti naan tooi chaŋ store maa ni ka n ti lee zaŋ a wuhi store maa ka a baŋ din ʒe luɣ shɛli polo. Ka n pun chana, n ka chandi shee, dinzuɣu ti ni tooi chaŋ. N gba ti chaŋ. A nyɛla gaskiya ka nya Nelson Mandela a ko zuɣu wallahi man bi deera diini zaa diini nyaaŋa ya damma man bɛla nyam bin ʒiinda a chɛmi ka n teeri melodies ni niŋ shɛli kam tari be you dig duri bi fa so lala ti do a bɛ sa sa ni bingo. I'm sugar mom lava. Maybe la kana dancing. Ya forget. So la ka ni ka forget ba. Oh, the pastor ba. Ai, to kun nyɛri n zaa ka a naan chɛma ka chɛna ti doli bibihi bɔɣa bibihi maa yɛn tooi niŋ. A yɛla kun la ru. A ba ma. A ga ya be ta wa la. Diba na an laɣiri shɛba maa ku lihimi n zaa lihimi n Bring the summer go to my good feeling. It is a dream. I wanna keep dreaming. Lost my emotion to a golden chance. To nyɛma n bɔri ni n yɛla binshɛɣu n bɔri ni a yi bihi maa yɛla ni dama a ni chani ti doli lala bihi ŋɔ maa bihi maa nyin naɣ diri a laɣiri n-niŋdi bɛ ni amaa man ni ʒiya ŋɔ binshɛɣu kam ka a yi bɔri n yɛn niŋmi n-zaŋ ti a yulimi ni daa ku chaŋ soli ka kunna ka da neen shɛŋa na m mi na ni ku ʒiya ŋɔ a di ŋmanila niriba mini o tizɔbila. Nab ka niŋ ni yuŋ gba. Ka bole nyɛ a problem. A mi binshɛɣu. Shee a yɛli. A mi binshɛɣu. Shee a yɛli. Naawuni zuɣu eh. M pa make lan mali. Naawuni zuɣu m bi lee chɛ ka bibihi kpɛhi. Eh? Bibihi maa zaa ni ba ma. Eh, nyɛma kuma tuma tiŋa. Nyɛma ka a yɛli ma maa. Wa a tuma tiŋa. Ni ku yɛli binshɛɣu kam taɣiri ni Naawuni saa baɣa. Okay. Lala diri ka. Naawuni gaafara mɛri so ni chaɣ yuli yi. Yuli n gba. Lala ka n yɛli maa. Paɣa ni biɛɣu. Naa naa barika naa. Ko Naawuni. Ninsal yi ku o ankili yili zaŋ ti a Naawuni zuɣu o bi labi. Wai! Naawuni zuɣu ninsal yi ku o ankili. A ni a yɛli ma shɛm maa, n di bɔrimi ni n paɣi suɣulo ka yɛla. Maa mi, paɣa yi mali shili ka yɛli doo ni o kamina ti bo o maa, maa mi mi na bi mali shili. N na bi mali shili, so a na ku pahirila suɣulo ka ti na leave fa. Ashe na bi. Ai. Man gbari pun pam maa gba. La. So ka problem. Naawuni zuɣu a ku yɛ shɛm maa, din ka yɛn doli. Eh? Eh. Ka a nya a yɛli ka ti a ti ma zaŋ chaŋ. Yaɣini maa mi, n saya zaŋa ka ti chaŋ inside maa mi, so bee a yo so kuli shɛli maa ni, n saya chaŋ ti niŋ. Bi kum na di ku Ka yi ti chama. I am free. I call up, baby. I am free. Minister my feeling, sweetie darling feeling. Ayo, ayo, oh, ya, ya, Dangmaya, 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 ka yɛla mali. Ayo, ayo, oh, ya, ya, Awa zangari ba ka sabuwo, awa zangari ba ka sabuwo, haba. Ayo, ayo, oh, ya, ya, ya. Shibli. Siki, siki, aba. Zomna, a dira gbɔbu ni yaɣa. Zomna, a nyura sabita duli ma, nyura bɔri duli ma. Zomna, zomna. Zomna. Eki! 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 N bɔri ni a chaŋ ti dolila Munkaila wa bukaata o mali dunia ŋɔ hali. N zuɣu m bɔri ni a dol o dunia ŋɔ hali shɛba ti zaŋ o ni niŋ gballi puuni ka a naan ŋmagi ka chɛ o. Lala ka m bɔri ni a niŋ. Chama! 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 Niŋ ma ya ye, niŋ ma ya ye. Mari bi chaŋ bebu, bebu yi chaŋ. Mari bi chaŋ bo, di kuri bi chaŋ. A yi lu tiŋa n-yɛn yaɣisi ka kpe dunta maa zuɣu di bi chaŋ. Kum mali ti zaa kaman nyɛ fɔŋ li taai sampaa ka ʒim di kuri bi chaŋ. Wayo, mari bi chaŋ bebu, ka ti zaa be tiŋ yiŋga ka doli tab envy. Mari bi chaŋ bebu, ka a kpee nyari biɛla dira ka piri o bin pira. Maa ku sɔŋ kɔbo, a yi yɛn dari tanʒiɛhi bin garitiri buyili, mari bi chaŋ bebu. Lala, lala nyɛ n-kuli yirima ka m ba zaŋ ti. N yɛra shi, alaafee ka n kana maa. N kuli suhu maa yɛltɔɣa zuɣu ka n kana maa. Ai. Binshɛɣu ka ni ok. Ai, wula binshɛɣu kam niŋ ok, ka lala zuɣu ka n kana maa. Man na yɛli la yaangi na chɛ amiliya maa ka di niŋ niŋ daba ayi. Ti na chɛli la wula? N nina bɔri ni n chaŋ Ankara niŋ daba ayi ka Nyama, nyama, nyama. An suɣulo, an suɣulo. Asara chima yoya ka bi duhi o tuba ka bo yaha. Kulisi maa na n-kpalim, ka wula ka a ti lan bɔri ni a lan darigi ma? Aai, ka darigibu yɛltɔɣa nya, man yɛlimi yaa, ya ni bi chaŋ Ankara nti bɔra ka a gba na be yiŋ ŋɔ na bɔra, a nyɛla ŋun di saha zaŋ chaŋ zaŋ chaŋ chira ayɔbu polo, binshɛɣu ka n niŋ niŋ m bo n-gbaai gba zaa bo n-gbaai ka ti di zaŋ kpahi niŋ amiliya maa, di bi Nyama, so. nyama, saha suɣili wumma, yɛltɔɣ shɛŋa n yɛri ŋɔ, saha suɣili n suhirimi. Ankara maa ŋuna ku yihi li zaa. Bɛ ka chaŋ Ankara ti ni. N lee yaɣi Ankara maa tari wula? Ankara chɛ maa yoya ka bɛ di Hutuba ka kulisi maa di ka bo yaha. Ni bɛ bɔri mi n-nyɛ kulisiba. Bɔ n-nyɛ Hutuba dibu ka so ka bɛ kulisiba. Saha ka lan maa ni ku chaŋ ti diri wahala shɛŋa ti binta maa yoya kaman diri chani maa bɔ. Ŋuni n-lan kulisiri paɣa zaŋ a yɛli chaŋ ka chɛ ma mani n gba yɛn chaŋla Ankara nti kahi maŋ n-ku lan ti niŋ amiliya n gba bɔbi a nyɛ n taba maa. A ni ku yɛli Ankara maa, mi n-chaŋ, mi n-chaŋ. Sani ŋuni yɛli ka a yɛn gabi ma maa? Kulisi ma na maa bee din? N gba bɔrila tariga pam, amiliya niŋbu ka n bɔra. Ti yɛn ti bi yɛn niŋ li, amiliya maa di nyɛ din yɛn niŋ. Ka di yi niŋ ma, maa di yi niŋ ka amiliya maa yan di naan maa. Ah, nyama, ma ni ku yɛli ma nimmɔhi zaa ka ma niŋ, ma ni ku yɛli mi n-chaŋ, mi n-chaŋ Ankara. Nyama lamina ya. Ah, bɛ ni ŋuna yɛn gabi ma ma. Kuli ka lee jɛnti yɛli yiŋ nim Nyama. Kuna bɛ ni yɛn gabi ma gabi. Ankara ŋɔ zuɣu Naawuni zuɣu. A ni yɛli ni chira yoma, a yi paagi Ankara ŋɔ hali yuun pia gba m bi lihira soli yuun pia puuni. Bɛ ni ŋɔ yɛn gabi ma ma. Wula ka yɛn jɛnti lan yɛli m-bala yaa? Ka a mi sɔŋ a mi ŋuni sɔŋ. So kpɛna sɔŋ. Ka n yɛla yaa kana kpɛ ka ti niŋdi a lala ŋɔ maa dira ka a kɔhira mali liɣiri maa ya ka liɣiri maa bi so kpɛla sɔŋ a kɔhi liɣiri maa zaa ka di Bro, maa ni mi shɛm yaa maa mina tuma yɛn zaŋla maa bila yɛn paɣa so zaɣ shɛli a ni kɔhiri maa a ku di shɛli maa man bɛn yɛ yaa a bɔm na bɛ a niŋ maa de nya mina tuma di naɣim maa a zaŋ maa liɣiri maa ka tani maa ka di mɛma paɣa suhuri chɛma a yi chaŋ yaa ka n lee baŋ ni yɛn niŋ wɔlisi shɛm yɔn sa din nyɛ shɛm baa bro maa mina tummi maa mina tummi saɣima maa ni ku yaa shɛm baa mina tummi saɣima bro. Don atima tuma kama yi ku nyɛ maŋmaŋ gbana ka diri zuɣu ka Biɛɣu ku ne ka n yi ti gbaai daa soli shee doli zaa ka ti labina. Daa viɛla di bi viɛla m malila daŋ shee n labina. A mi zuɣu kaman li kuli ʒira ni ku pabili ti so o ku sɔŋ ma. Kaman ku labirila nyaaŋa m mini ban piɛli bi lan baŋ ma. Yaa duma nyini kaman yuunda yaa yuli kaman kuunda. Ka di tabi mina zaa ka chaŋ tooni ka a paara ka binshɛli shɛli bi yirina ka kɔhi ma ŋuna a labisi maa nya bɛ a ʒi a ʒi maa di zuɣu chaŋ a chaŋ yaa Naawuni ni wuhi ma ni n niŋ shɛm ka n tuma maa ka di. Ŋun ka a yina? Alaafee ka n bɔra maa. Dama a sɔŋ a yɛli ma na ka yaa tuma kaman mi ni a chaŋ la tuma maa. Kaman ti nya ka a bela duu, dama man ku bela duu puuni n-niŋ. Mama salam ka na tuma maa ni. Ti salam ka na don lala maa store ni ka o zaŋ ma chaŋ ti ʒini n kɔhiri store maa ni. Ka n kɔhiri store ŋɔ, chuɣu sa kɔhira pam. Ka n kuli gbaai kɔhigu hali kaman ban ti lu. Hali ka zaŋ ti paai ka o kana ni o yɛn piila liɣiri ni niŋ chaaji polo ni. Ka ka ti yuuri gbamdi maa ni binshɛɣu kam liɣiri ka di niŋ. N maa ka mi ku kɔhirila liɣiri n diri liɣiri niŋdi bini gbambili ŋɔ ni hali bindirigu maa sa bi di gba. Ka a saha ka n sa nyɛ daa. N ku ka ti da ka n diri, n ku ka ti da ka n diri, asiba zaa ha ka wuntaŋ ti lu. Ka o ti kana ni o ti pii chaaji maa kuli ka yooi gbambili maa ka liɣiri ka di ni. Ka o siriti a sari tima pam ka yi mali zuŋɔ taga miri ka napɔŋ ti lan nɔri store maa ni ni niŋ yoli nina. So mi bi kpɛna store maa ni, so bi zaŋ o nuu zaŋ chihi liɣiri maa n-nyɛ bɛ pii binshɛɣu din ni ka liɣiri maa ti kani ka ŋun lee puhi. To ka yɛtɔɣa bi nyɛ Ka o sa karima ni n kuli na ka n sa tuma ka din taɣi ka di a nya ka a nya ka n bela ka n bi kuli yuli maa. To, ti kuli yɛn chila binshɛɣu ka che naa maa. Dama n ka shɛli yɛn niŋ pahila aduwa ka n kuli yɛn zoora. Dama man yɛlimi naa kuna maa, di naan so. To ka ti kuna ka biɛɣu kam di bi teeri pahirila di pahirimi. Man daa aduwa kuli nyɛla n niŋ n suhu ti ni ti tabila ni ka o lee sɔŋ ti ka a biɛhigu maa baligi ti. Lala nyɛla a ku puhi jiŋli a suhurimi, a ku puhi jiŋli tam ka nyɛ suhuri. Suhuri maa bihi zuɣu dom Naawuni ŋun su yɛli binshɛɣu kam. Sokam zaŋdila o jɛma zaa zaŋ jɛm Naawuni ka sokam mali o suhu maa suhu Naawuni. Yaa nyɛ suhu mini suhuri o ba so mi bi suhuri o ma. Zuɣu kuli suhu maa ma daa dɔri ka a saɣi. Suhu maa zuŋɔ din bi viɛli maa Naawuni bi suŋdi san viɛla. Mala Naawuni. Naawuni maa n-nyɛ binshɛɣu. N kali Naawuni. Doo maa din be suhu maa ni yi san baŋ. Naam. Naam ti yɛliya yi nima yɛltɔɣa man bi ŋmari ʒiri o man na ʒe yɛla ni o ban ka bi niŋli man ku je ʒiri yɛltɔɣa biɛla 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 man mi na ʒe yɛla niŋ binshɛɣu ka bi niŋli di zuɣu n daa taɣi di maa London bia maa. Booni Celine Dion bee ŋun ku yiindi yila maa. O daa ku zɔrimi doli ka di ŋmanila yi di lɛsi n-niŋ o la tim. Maŋ bi mi ni Beyonce bela yiŋ ŋɔ. Yi ni ŋɔ a di ŋmanila yi niŋ ma mi tim. Ni yiɣisina n-kpe paɣiba pam, amaa ti m-bɔŋɔ. N nabi. Laa n-nyɛ li. Nyɛ ŋuna nyɛ nyaɣisila waan futili ka a bi nyaɣisi ABC. I'm telling you, man, yeah. So n bo ŋuna ŋun nyaɣisila ka palli tɛli. Di zuɣu maa bee n zaŋ ya dam. Eh, din lan pahi ka n bɔri ni ya nya, n ku bɔri ni zaŋ la gahingahi n niŋ yi zaa miliya. Aw bɛ vi. Yi niŋ ŋɔ fai, a niŋ la di bee nyaɣisi. N niŋ a fai. Eh, no man boy no. Da tu ni man be tooni ka yi kana ti pahi ma. Di tu ni n gba be tooni ka yi kana pahi. No, di saya. Ni ku di zali shɛm maa, laa ka yɛn niŋ li. Accra Sports Stadium, amiliya dahingaŋa, paɣaba ata, Mariam set la record. Di gba ʒiya. Paɣaba ata. Di mi nyɛ, di di ŋɔ di na nyɛla man ni kuma so. Aku na fara wa ti ni hasan ni ma ga ba. Paɣa gba ma ga ba. Aku ti ka na ti na ti. Naawuni yɛltɔɣa bɔ n-lee bala ka so mali paɣiba ata ka paɣiba anahi ka so m-bori paɣa gaŋ ka bi nya ka di lee nyɛla Naawuni chɛmi ka ti be shɛba na dunia yaŋ zuɣu ni bɛ ti di bɛ maŋ ka ti lan labi bee wula fitina m-bala biri ka taali n-zuŋɔ maa ni yo di kpaŋ ni yo ka o lee laɣi paɣa tima bɛn paɣiba maa doo yoli zaŋ ti o n-yo m-pa shɛli nti mali bukaata tuma din nyɛ binshɛɣu kam n-yo. No, like I'm going No, wait, Karala dinyanyi ande akura mang tirso ko nyalle kala ya wura ya tayalle Dr. Fiza yo mabolo fingoma wadda kablo kamayan to kajela tantul bodir matam kam domishin mbor Mayulo le nambonira koturma chinchandanga Agunvia She hal busara apama nega nindo kasukuna dara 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 Ashela po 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 check kabadaro po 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 kabadaro po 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 po. Eh, pasabla. Niko ndamla. Kucha opara na kwa. Kabadaro. Asaba. Nukura yi. Jena wala. Wow. Na yi wa shi. Ko dan su ku yi so ko fa. Su kan bone boy ko. Kuna gai. Dai na kan dana. Jena ga ne fa. To da bombo ga no ni fa. So ami fa wa. Akunya ta para akboyi. Ya mu be zo shi akon. Ya mu ni ya shi. Ami da kan ma ku ka agogan sai. Ni ya madam ko no chang le ko le so. Ya ta ni ya ko ya ne ga na ni mai wa ala ka. Na o na ma kan kana ta ga shi na lo ni na da shi tun da. Ya ma na shi yo. Ka ya ka di ko di ko ko. Ni ya na o. Ai ma da no ma. Abu ko ya. Ya ku. Ni da na ba ta. Ai, ni ta ya ni sai ko ko ka ni da na ba ta na shi lo ko ni da ba yira yira. So, abun no. Ka kan ya, ka ni na kan ba ko ka kan ya. So tuna min da ta shi da. Da mana ba. Nachimbili buluu paɣasara yi kpɛrila sani ka a kana maa nachimbili nuɣuso mani nyɛma dilan taɣa an kana ma ni tala an piigi yɛltɔɣa maa an yɛm ni kama ka di bɔri yirim paɣaba ata bibanahi kama ni ku mali ba shɛm maa maa ni mali ba shɛm bi paai 20. Ai kana ma ku bɔra ku ku kam Ama ku kaga la ka paɣaba ko. Bɛli bɛli. Bɛli. Bɛli bɛli bɛli. Ya un da. A ku yɛ shɛm maa. Paɣa gaŋ maa ŋɔ a ku yɛ zaŋ kuli maa ne na la wu maa n bi shɛ ka kuli ka n zaŋ o taana. N maa kuli be a fa sani n dunya ma ma n da wu. A fa sani. A fa sani tira ka ju ma. Puti tali maa la. Kama la wu nya. Oi, fa sani. Ma din be shɛm man daa gom daa di sa yin ni la be ya. Bani yi chani na n daa ba. To sani n nyɛ ma zaŋ kana ta ma ma mi no bi zo bi nyɛ ya. Din niŋ kan ka yi ma yi biya kan yi. N bɛli a ka polo la zaŋ pa paɣaba polo. Ma ko zaŋ ti taa yuli ka man business n bala. N nabi. A bi yɛn ni gbubi phone ma ma mi niŋ birin ha ŋmaari chaŋ ti kɔhi ti silimiinsi. N nabi zuɣu a ku yɛma ni gbaai maa. Maa fa san yiŋ maa ni. A fa san yiŋ maa di nyaa yi shiri ku. A ka polo la ka na bɔri la. N kayi la. A nyɛ ma. Bɛ kpa ma alkawli n bala. Din bɛ ni alkawli kaya. Kaya la n nyɛli. Ʒiri n nyɛli. Ʒiri n nyɛli. A bala. A ka problem zaya. Musuɣu shɛli ka di. Den lama lam ka nya. To la ka ba na lama. To ku lam kuli ma. A bila na salama. Oi. Da shi yo ni da ku. Ka ka ba. Ka ba mo ku fuya ka ka mun fuya. Ka yin ti go ai. Ko na sha balla ba ma o jidi bala ka an ma pa na. Ui, da kam lom sum sum ma. Alhamdulillah. Baba ma, da kam ce ma. Allah akbar. Ba kilan ta ma. Ui, na wannan. Oh, la ilaha illallah. Roba na kaso kun sun sun ma. Kala kullu ma hale kan tinya roba na kam min la ara. Ayya. Na wannan yawan dungo. Ha? Do la ka fɛn si ma. Yàrá ka ta pe yo de ka. Do anu karfuni. An ma jo kan. An ŋma ʒiri pam. Zaɣ ŋɔ man pun malila di tahima yiŋ ka yina maa. Ka ŋma ʒiri. Man bɛ pun zaŋla zaŋli ka. An ŋma ʒiri pam. Duk bɛ tanta, duk bɛ tanta. Man bɛ ma tam waɣa, an ŋma waɣa. Wala a ta kɛrɛ kɛ. Ŋma ʒiri pam. An ŋma ʒiri pam. O mi laɣiri ŋɔ, laɣiri ŋɔ anu ka di puni. An ŋma ʒiri pam. Wa to ku taba. Northside, Ghana, number one team representing. Northside, Ghana, number one team representing. Number one, number one, number one, number one. Ai, kama nyinga mo. Kama ni tira. Wai na nyinga mo. Kama ni tira. Suka wuta fast. Kama ni tira. Ai. Ama kama ni tira. Wai nang lus nyinga mo. Kama ni tira. Wai song nyinga Ama kama ni tira. Su pigar bom. Kama ni tira. Amilo bara. Ama kama ni tira. Kashim nyali de nyala money tibu. Calculate bu na balance bu. Maso beni wa mila snatch bu. Boy stop bu ni nyanga zu. Kwalan kalo kalo kana shia money through ho. Mbad nang badri pura dama bima borla dash ni 12 puro. Nyala ni 120 20. Kanim polo za change. Kudi ban kama kama kama. Borno bagan change change. Zan see yo make up. Ashe bubla kanina kane mbaga. Tinam jim kane mbaga. Jawa jawa. Sai kama nyanga mo. Kama ni tira. Wai ta nyinga mo. Ama kama ni tira. Suka wuta fast. Kama ni tira. Ai. Ama kama ni tira. Wai nang lus nyinga mo. Kama ni tira. Wai song nyinga mo. Ama kama ni tira. Su pigar bom. Kama ni tira. Amilo bara. Ama kama ni tira. Ai bagala bi ka ganga tumbu ne be ban talente. Ai kwar so keke ka ninja change zo ban pali koi kan investi. Kadi sheka boy. Ikuchama kan moniti. Kadi duka enjoy. Yagu punin shi gulma gulma. Ayan yalma nyen tamama tamama. Number one mpa yeyel. Nsula bom kanun fresh. Mbijala poklera. Poklera, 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 poklera. Rasika, Rasika, Arazi baby. Alafu mbrola sombor pa. Kubwa pa ni mo pa. Nabzo. Yama yala mino kunyama. Angmar ka mun broda wan mara biran sang tu. Njelo kuni. So kando bwana kerja dar sana ko wurin ma ne. Wanda komai bola. Ile nje mun kaila. Oyo mun kaila. Mun kaila. O nyama ma anyu actually. Mun e bo ma ngwa de jela ngwa bo. Oi. O mi le gwara. Na o mbara. Nde bo ma ngwa bo. Ka ti yesha. Ba me o ka do mi o ka bo. Kai ar chelo ka ta chan kan ta bawo. Jama ka jama. Na chelo. Adire ya yo na chem na pom fula na. Bina ndargan te lo pam. Ah, ka kwa ma. Chao chao kwa. Zé. Azé. Zuzu. Do. Akuba no ba. Oi. Atu. Na ka cha ku nyamre. Sister Latin to snar channel. Abang be sharanta. La yele. Don alcohol yele. La yele. Ka ba je ka la. So abang za. Aka to do nya. Ka su pin la. Yama. Ala na ka tiye na ai no so mbi. Awula kan je ko mje ka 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 wura wura. Zaɣ biɛɣu zaa m-bala. Zaɣ biɛɣu zaa m-bala. Mɛ nɔɔri tuni ŋɔ nyɛ yura yura ti m biɛ gba ka. A yɛ ka biɛ gba ni bi shee polo. A tuya a kɔŋ a maŋa. N daa zɔrɔ. Naa niŋ a barika bi naa ni. Dom man daa mi la saha ka a niŋ o. Dom yi bi ʒini ʒini tooi niŋ la n yɛli ŋɔ chance mali tuhi so. So bi beni n kuli yɛli ŋɔ maa di ti ʒim ni o chani ni bi ti o maŋa. So a niŋ shɛm maa a kpaŋ ma pam a kpee kani. A nyɛ paɣaba laɣibu man tuma m bala. Laa n nyɛla. N ti zo. N na n jɛla. Naam. Yɛ a yi ni kuli. O gba ni n-taɣi o ni yuri tuɣi maa gba yimaŋli m-bala. Naa niŋ a barika. Na bro, so don ku biɛri ni nyima so paɣa a gba zaa maa mi bro laa maa di yuya ka o niŋ bini maa di tu ka a taɣim biɛri shili a bi nyɛla taɣim biɛri nyɛla vuri ka biɛri baŋ ni paɣa biɛri mi ka paɣa biɛri o biɛri a maa nyɛ plastic chips ŋɔ ka na so maa ni man ku yuugi. N-tɔri ka problem. Man ku yɛn zɔmi labi. Doo dede. Ah, doo dede. Labi so. To tuɣiri nya. N-tɔ. Zɛlɛ zɛlɛ zɛlɛ. So. Maa bɛ di yɛ shɛkam ni kɔɔra. Tɔ. A nyɛ alizanda puuni paɣaba man maa nyɛla biɛni. Inshallah fo. So nyɛ a bi bɔri dunia ka ti alizanda din bi ta. Din bi ta. Din bi ta. Zɛlɛ zɛlɛ. Na a mi taɣa salima. Inshallah. Ka jama bi zaŋ waji pampalli. La ilaha illallah. Na n kan to zala soli. Sabiya a ŋmani nyaaŋa maa fiɛɣu fiɛɣu. A bi yɛli yɛli shɛm. To naa ni kuri. Ami ya Rabbi, ami ya Rabbi. To Razika don ŋuna naa mi din nyɛ o shɛli kam. Ma kama ni yɛla maa di zaa soli. N bɛla naa ti biɛɣu. To naa yi. Ami ya Rabbi, ami. Na naa bɛ soli. Chɛ ka n nya bɛ binshɛɣu din ti yuuni. Umaisha. N ni muɣisigu pam ni n ni yɛn yɛli a yɛltɔɣa shɛli maa. Domin daadam ŋuna alikauli n-kpe n mini so sunsuuni. Di mi di nyɛli paa ni a bia doori bɔri a bia ka di saha ka bia maa na bi tooi kuli doo maa yiŋa ka a tooi zaŋ alahimuɣisirili n-zaŋ kpa doo maa. N nyɛla bia daɣiti tali. Don ni yɛli shɛm maa hali di nyɛla a bela o yiŋ gba, a di kuli be o yiŋ gba, a di kuli saha ŋɔ gba. N tɛha di daɣ karim din nyɛli ni yɛli muɣisirili paai ma ka n zaŋ yɛli. To di mi ni kana ti paai ma shɛm maa, n gba lahi ka ni yɛn gbaai shɛm. N yɛrila alikauli n kpɛm mini so sunsuuni. Dagbanli puuni n yɛrimi kaman n daa paŋla so liɣiri. To, o mi ni daa ti ma saha shɛli maa, saha maa yaɣiya ka m pa o salo ka o sa ka saha maa ti lan gari. Ti mi ni ʒi saha shɛli ŋɔ maa, o yɛli ma ni liɣiri ŋɔ maa o yi bi nya li. Bakɔi ŋɔ maa puuni o zaŋ polinsi na ti gbaai ma. To, yɔ zaŋ zaŋla man wolisi n-tɛhi di zuɣu ni to, biɛɣu ni ni boli a ʒili di n yɛla ka a lee zaŋ li ŋme a doo maa kuŋ ka ti nya nya o ni zo ti kuŋa. Ka chɛ man ŋɔ di bi deei, ŋɔ di bi saɣi ni deei ni di yɛl o ni. To amaa din kuli niŋ ka gbaali maa kari maa, wula ka ti yɛn yɛli? Chɛ a buɣisi ka ti nya nya Naawuni ni yi ti. Yɛltɔɣa shɛli din beni m-bala maa. M ba ka yi taɣi ŋɔ ka pun yi taɣi ka a bi yɛli ma hali ka di ti paai ni bɛ ni zaŋ polinsinima na ti gbaagi a. A ni pun yɛli ma ŋ-ŋɔ n-doo ŋun di yaa pun sɔbili ka chɛ di beni. Eh? A jiri tabili? Ai m ba. M ba maa m bi mi laɣiri maa la nyɛli. Di nyɛla miliɔŋ 40. Ŋun ni mali laɣ shɛli ka ti chani diɛma ni, dini nti nyɛ nyin samli duu a bi mo m-bo maa. Mo! M ba nyin ŋuni yaa? M mali laɣ shɛli ka yi chani diɛma ni. Ai. N ni chaŋ diɛma ni o ni ʒiri laɣ shɛli di gari irin lala miliɔŋ 40 maa, silimiinsi booni ni 2000. Di gari la. What? Ai, m ba, laɣiri ŋɔ laɣ bihi m ba, n ni ku chani ti o yɛn tima li mi, nyin pɔbi ka n neei. Allahu Akbar. Ai, man ni ku chani ti yɛl o, man na ʒin yɛl o yɛ binshɛɣu din timsa. Bɛ ni ku pɔri binshɛɣu ti mo n ti o, amaa maa mi ŋɔ maa ŋuna vi n-nyɛ li, so ni ku chaŋ ti yɛl o, nyin pɔbi ka neei ka chɛ o, di be yiŋ pam. Masha, Ai, di ku bela a ni je o yɛltɔɣa sani shɛli ŋɔ, m-ba. din niŋ yɛlimaŋli. Ai, m ba be shɛm. Ni ku yiɣisi kpe ŋɔ, yɛn malila shili n-chaŋ o sani ti yɛl o. Oi, Naawuni beni. Ba so ku chɛ ka a suhu ʒiɛya ka puri o ni a niriba maa ti yɛn yoomi gba ka vuui chɛ ni. Ja, Allahu Akbar. Ai. Di niŋ ma nyaɣisim zaa ni a ni yɛli yɛltɔɣa shɛli maa. Di niŋ ma nyaɣisim zaa. N zo maa, Naawuni ŋun deei yu ka a yɛl o, ka Naawuni ŋun deei yu ka saɣi o yi tooi sɔŋ ti ka ti ashili ŋɔ maa ka di liri. Ai, m ba dimbɔŋɔ ŋuna bihi n-kpaali bee naɣibil noli ni. Ŋɔ M ma man di pun ŋuna bi bihi di. n-nyɛ li o sani. Naɣila ni chaŋmi ka o naɣ yi, hal o ni yi gba ni ʒi n-gul o. M paɣiya, m paɣiya. M ba ku suhi ma ka n ku chaŋ ka o ti beni ti problem maa di solve m maŋ. Allahu Akbar. M ba ku suhi ma ka n chaŋ ka o beni, ni n ku beni, Naawuni ti beni. respect m maŋ. Naawuni chɛ ka o beni. Amin. Paɣasarila. Wa kamina. Nyɛ bia ni pun ka baŋ di kpina. Ŋɔ ka ku nyɛ tiri di yɛlli maa. Bia ŋɔ. So. Zumi. Oh, I said that sit down. I want to tell you. Sit down. Yes, I want to tell you something. Okay? Welcome, sir. Thank you. What are you doing? My mama sent me. No matter if you find me. Yeah. Listen to me. I want to marry you. Please repeat what you said. I said I want to marry you. Do you want me to marry me for your son or you want to marry me yourself? Oh, don't worry. I want to be one with myself. No. Please let me tell you something. I'm too young. Eh? And I'm a kind of girl, I'm a student. And what you are telling me, I don't want to hear it. For now, if you want me to tell you my boyfriend, my book is what I will show you. Do you get it? Keep quiet, keep quiet, and listen sorry, to me. I Keep can't. quiet. Keep quiet. Yes, the man has money. You see, everything I have, I'll take you to I where don't want boys' money. For me, I always fight for my own money, not boys' money. And you listen can't to me. use your money to browse. I'm coming, wait me. If you school, I will look in school. University, then you go to complete, I will pay everything give Please, you. my dad can take care of that. Do you get it? Oh, what are you My dad talking can about? take care of that. Don't talk that. If the money matter, I will have money one Is it day. the reason why you called me? Yes. Please, let me tell you, you are wasting my time. And I've already told you my mom is saying. Do you get it? So I don't have your time. Because of see some small little bit of time. Huh? This small time. So they do enter some problem. Sit down. Don't have some problem. God told you to have everything you have. I'll do to you, okay? So now you look right with you. Mama, this is mama. So now, هل عشان Ti daadamnim sula buɣisibu ka chaŋla Naawuni paali o nia. Ti salimi n-tamdi pam, n-tamdi ti piligu mini ti bahigu ye. Ti salimi tamdi pam, n-yɛda bindee zuɣu, ka sim gba ka di mi kɔrigi. Wula kasi kasi, nyin bi zi so n-tɛhi o, saha shɛli kam o mali o yɛlli. Ka nyin ti gbaai so ŋɔ ni di mali. N-to yɛda zuɣu ka bi yɛra nira zobo, ka ku wum n-yi o ni suhu yini, ka bi yɛra nira o be o niŋa. Ka biɛɣu ti shiri bi ne, ka lee buɣinli yo, n-lee jaŋgbuni, n-lee ŋun nɔri ma ya. Na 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 na. Dunia, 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 Hey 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 hey, dunia, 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 dunia. Ayyal yamal kajakum, madiyani pamna wani. Ay mashiri am bang mena kan bo. Ah, condemn. Okay, question mark 20 because the describe man ka check no so man ko ba no yina. Nara. Boma. So ala ka into that. Which can ta 50. Okay, well na because nlan jeram du bom. An ŋahi so bɔrlim so di niŋ mam ni dilan kɔhi chaŋ zaŋli si because o daa no bɔrli. Da ka paba di nyɛla maa pa dun kinti. Ka laɣiri maa n tɔri yɛltɔɣa yɛ so ka yɛn zaŋli si n ŋahinga. To bi kaari le nyɛ ka boli maa. A yɛn dilan bɔhiri ma la a yɛn mali li n zali. N zaŋmi ti ŋmahinga so nyin chɛma n kula n kɔhi m bee lee n kɔhi. Yɛn bi lee n kɔhi n yɛn zaŋmi ti so bee. Chɛli a yuli yaani chɛli. A ni lan bɔhiri ma shɛm. Naawuni ni larigi. Alomi yazo, alomi yazo, alomi yazo. Kaba trasa. Kwanda, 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 kwanda. Eh? Inside battery. Eh. Bye, ma ko nya. Battery ŋɔ maa lafi daami. Battery ŋɔ. Fighter. Fighter ka ti ku daara. Zaŋ laɣiri na, zaŋ laɣiri na, domin n lan chɛ din be dundɔŋ ŋɔ ni. Fɔŋɔ battery maa ni ya. Battery ba. Ka jama mi battery kpɛ ŋɔ. Battery ŋɔ ni lan ka bukata. Ba battery ni ti yan ka ti la. Yau ka chaŋ, zaŋ ti chaŋ. N ku yina asiba yi yi. Ami ami ami. Kwanda, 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 kwanda. Oh. N be yaŋ, n be yaŋ. La. Ni ŋɔ di. Ok, n gula so di nyɛla o kamina. N zo so yɛn kana ka n zaŋ o chaŋ ti wuhi binshɛɣu. Hello, baby. Ok, ni ka o la. Hi, abu nyini ka nama. Zaŋ soli. Oh, mo ya ya. Baby. I like it. Sometimes I can I was Mina ni di shɛm maa yawa mini mina ni di shɛm maa a yi ti ku kana ŋɔ sara. Ka n so na ba mina ma naa zo bi dɔɣi gbaai. Ka yɛra maa yaa ba ka chɛ ni yaa chɛŋ. N tiŋbaŋ n tiŋbaŋ. Saɣali ka yaa yina ti ti ŋmɛri paɣa. Daa mi shɛŋa. Ai ti ka bɛm yɛlima yɛlima. Ai a problem yɛ din yɛlima. Be makande njema we nunga ma. Oh, apena. Right. Mami tima ma ya. Ai ka yayi amma ai ni nonum na ma ka yayi ai ni ni mami la problem sha ka na ka ni ya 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 lan da yayi. Mbi awan kudu kun umma ya. Jum so. Na bakan ba da ku de go cinte ne. Yɛrɛ 2000. No kan ti ku taran ba karan har sai mun ba wu can ta kpa. No kama na yaran ba yi ko ku ti mu wa nan kana sai ma ni 2000 na. Inin ko kula alin ya da bewula. So ka tina sobon ba din ma ya ku kana jin din ma bewula. Eh be. Be ala da ma ni. Right. Yara ka ni sama. O. Na ma jina. A ma jini, a zaŋ la ma mari ma di wumli ma, a wumli wumli ma. Ai, kula ka ti pun ʒi na. Umaisha. Wani zuma na zuma ni jama'a na zo ka ya to ni jama'a ku bon kaman an ni an kada ka bon boy ma ya na zo ka ya man jama'a yin ya do ba man diyan wumma. A za la za program ya da ba wi na we wi kan kaman wi wa ba wani ya na aba wani program ne ya wura wura ni wura la wura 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 program na ya kana ti jino no. Ai. Ai ubaisha nima nima wura program wura ne ya wura ba kan za ai wura ai. Biɛɣu bi niŋ ti maa mini a bihi maa ŋun vi maa n zaŋ a nyɛ naɣa m ba sani bɛ zaŋ Oh, I Nyama, ai kana ai zaŋ sɔŋ ma n yi kɔŋ bi yɔra n zaŋ la shi nyɛta kama n yɛra la n dabta ni ya n yɛra ya ba ma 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 ai wula ma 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 la problem ka ka ti shiya ma ya to abu akara ti ya ma shɛm ma ma ni ko ya na na ba ma na ni zo ki shi ba ba wani ni lo ai ni wala problem dan ni ba ka ba to ko ta ko ai da ma ni do nya ni ba ma da da ko ma ba ba ka ba ko ko na ko ko ni sa ta da ni shi ga mu ai su to mu am su ko na ko ko ta ba ai no ai Wa kana mun da ya Yoli suɣu nyɛma cheeni ŋɔ maa ala ka a dali ka baaji shɛli a ku gbubi ŋɔ maa bi yɛn yɛli di laɣari yɛltɔɣa di ku yoli la samli maa ka chɛ ka yoli ka a boli ma maa ka daa nyɛ n ku bɔrila man ʒi duu n ti ŋmani n kpɛ so bee lan ka din saha ka a yɛn niŋ ma maa. Daba ayi ŋɔ maa daa maa n na ti yɔɣu pahi suɣuli n yaa liɣiri maa zuɣu ni niŋ na ka n gba kuli n ti ŋmani n taba ma ni mini shɛm n bala ni niŋ na kaman yɛn a pahi suɣuli pahi suɣuli n suhura suɣulo maa nyɛ nyɔnli a yɛ ma ni ku kpɛna ŋɔ ka n dee bee ka n dee ni niŋ na. Ka wula zaa ka n ʒe di kanimi daa maa na kuli kpɛla yɔɣu daa n kani. Na ni wula wula ka yi ŋɔ ti mɔni zaya na ku bila sama ko kpɛri ka ku mɔni ni wula bɔri na. Zɛrim maŋli maa kuli mi laa yina maa a yɛn kalima suma ka n chaŋ chɛndi yɛn bi zɔri ka tahi a kuli ni ʒee ŋɔ ku nyɛ maa ʒee shɛm ka a ma tom din samli kamani ti kana ka a lan yim na na a kuhi foma pahi ma lihi maa ma ni yɛ chee Paɣa suba suba a bi yɛli shɛm. Ni paɣa suba suba ni yɛli a bi yɛli. Nyaba, nyaba, a nya a balindi shɛli a ni balindi ma ŋɔ, di bi yɛn yiliya. To man ni kuli kana yili ŋɔ ŋɔ, di yɛn bola bindoo ti ma ka n doli. Man bi wumdi, m bi wumdi, man bi wumdi, man bi wumdi li, di balindi ma. Gafara. Di, man. Wula. Ma wula. Ma banim maa na ku bala. Nyɛba di ti lu n zuɣu. Ndiɛ ka yɛ wula. Ari bi mi a chɛri shɛli maa. Nyɛba. A yi lihiri ninkuri maa a taya kpee. Ka n yɛla yaa di nyɛ boori tali man gara boori tali. Di yi kuli nyɛla boori tali man gara boori yom la ama samla n gari. Ma ni mini shɛm bala. Ma la nyɛ. 1 million zuɣu ka a ku ka a ti ku nyɛ nangban yee. Ma 90 million n bala. Naawuni ni bɔhi bi. Yɛma 90 million n bala. So kpɛm bɔhi 1 million paa ka a zaŋ li chaŋ. Naawuni ni bɔhi nyɛ. Naawuni niŋ a barika. Man bɛ kpɛ bi to kpuɣi liɣiri na ti yo a. Yaa yoma yoma. An yi yili an yi yili ŋɔ a na ku yili ŋɔ ni alaafee shee je. Nyama boori bila. Dee maa zuɣu gbaama dee maa. Amana. To ku zama mai zuwa amfani. Sai da ta kanin ma. Ka ni nya di ti nya ka tafi. Na wani buwa ka gbani gbani nyɛma. Amina bi Dee ma. Chama shee je nya aka barka. A je ga bin ma na kora yi. Ni tɛ ni tɛ nya yi ŋɔ samba n po na nyɛ ba ma. Shee je ŋɔ. Naawuni yuwa. Naawuni so bi A boori bila maa chaŋ. A boori bila maa chaŋ du niriba na. A wu shee. A ni dim buwa shee. Tim yi. Daa duu ŋɔ. Yina gbaŋ bɛni. Ya kun kula ka kun ta. A kan ko ka tu bo ma. Ma. Let's go. Man na kyara. To kam ala na be ba ma asu na ni tema ma ma. E ku cha ka ko be sa. E ku bo da san da san da ka ki ni sa. La da. Ne ba kana da ka. Kuli yɛn ku kula din ka niŋ la Naawuni bɛni. Wula da kuma yau. Ka yi na ku nyɛmi nuu a bi nyɛ laɣiri maa. Zana n chɛla. A yi di bi toma bahi. Yaha n bɛ nyɛ laɣiri. Yaɣari nyɛla. Ŋun vi zabi so ŋun kuli niŋ ni raasta bee raasta. Ŋun gba n kuli yina ni o va nyuri yɛltɔɣa maa a mi yi ka o chaŋ kpe o ku nyɛ laa laɣiri. Bi surugu ni ka bi ku tim yihili. Zaa kap. Oi, n daliri la nya naa ni sabi laara. Naawuni chɛli ti zɔri maa ka di kpaŋsi. To, n zo, din ŋuna, din niŋ shɛm maa, tin nyɛ tabilɛta. A wumiya mi. N zo ka puhi yiŋ. Laɣiri ŋɔ yi kuli niŋ maa yaaya. Paɣa ŋɔ mini o bia gabi chɛba ŋɔli ma yaha bi lee kpa n-nyɛ laɣiri ŋɔ. Yi bia maa ti niŋ zurimi ka ti bi nya. To, di ka taali. Zan no chat jang. Yama chamlin non ka tan dunuwa. A ban jang o saba gang ma ko ya. Yam dum dia yin nung furla mission. Sheje ka ji alan ji tamle ka kuto jole ka ja. Ka ye ni tuma da ala. Saba gang ma ka ba jole. Yi gan ka furla mi ma. Sheje. Come on, come on! Oh, come on! Officer, come on! Ti ti a pahim suɣu. Ka m bɔ a wula yɛlimi binshɛɣu din tahili. Ka n bela yaa. O ti yɛn samli ka m mali o chana ka a niŋ n zaŋ ma n zaŋ niŋ. Di zaŋ ka yɛn zaŋ niŋ. O bi zaŋ nyama di chama di niŋ bi. N chaŋla wula a pahim suɣuli ka a ku kana ni kpɛma. Nyama masa ka yɛltɔɣa maa ka di. A yɛla tuɣi o bi zaŋ. Paɣa yɛn ti na ɔfisi chama ya. Wula ka n yɛn yɛn chama ti ʒiya bɔyi. Wula le tahili. Chama. Wula. Okay, stop. Bumboy tahili. Wula ka a yɛn bɔhi ma yaa. Kama n bɔhi ma problem din ka anya yɛltɔɣa ŋɔ maa yaa anya yɛltɔɣa ŋɔ yaa ka di yɛlibu shee m-bɔŋɔ a baŋ yaa. Ti ka mina n-nyɛ taba. Din ka n bɔhi maa bɔya tahili o lan samli ka m mali o chani ni o ti yoli. Ka samli Allah Allah a dibisi saha chaɣ ti chɛ Allah Allah ka a bɔhira a tin tahi laɣibihi n-nyɛli. Kama n bɔhi ya Allah. Ka laɣibihi n-nyɛli 2000 n-nyɛli lala liɣiri maa. Ka o kana ti diri n-zaŋ o liiga bɛ ka firila mihi ŋɔ maa. Ka puhi o liiga gaŋ maa ka o yɛra ka kɔŋ samli maa yom. Ka 2000. Ka zaŋ o chana, a nyɛmi shɛli gabi Ka 2000. Ka a zaar o chana. Ka n ku baɣi o ka niŋ wula. A yɛn yoli mi bee? N yɛn yoli mi. A yɛn yoli mi. Ka sɔɣi taɣi O yom samli maa. Ka mina n-nyɛ taba. Yomli. A mali mo baa maŋ. Ka lala laɣibihi ŋɔ zuɣu ka a ti tahiri la. Afa. Ka zaar o chana. Jama, man bi diri mobile money yɛltɔɣa. A mali cash ka yoma ka n zaŋ bin ti ŋmaligi. Chɛ ka ti paai office. Bɔhimi yaa mali mobile money. Officer, din nyɛ mobile money yɛltɔɣa yaa din chɛma. Ban suɣuli ban. O ka liɣiri. Ti nyɛ taba ban suɣuli ti nyɛ taba. A nyɛ laɣiri ŋɔ maa yɛltɔɣa yaa. A bɔhi n paai ti na office. Ban suɣuli officer. To okay, n kanna mobile money maa a mali li maa puuni. N mali mi. Masa ban suɣuli. A nyɛ din kana shɛm ŋɔ maa, di di paai office. Di yɛn nyɛla yɛltɔɣa waɣila. Yɛltɔɣa maa din niŋ ka di kana shɛm ŋɔ. O ni mali ni tooi yɔɣa n chɛ ka o yɔɣa li kpe ka yɛltɔɣa maa kpe dan ka di bo loori shɛli shɛli ma loori ka ti yɛli ti ŋun mali li ŋuna a ni tooi loori kpe ka yɛltɔɣa maa ŋmaa ka ti niŋ o kpam bɔhi Yɛn niŋ na. Ʒi ka o ŋmaa o ka kobo. Ala n-nyɛli, ala n-nyɛli. Zantina. Bɔhi maa namba. 888. Surnama. Ama. Oh. Good. A kpaŋa maŋa ka chɛ a nyɛ n zuŋɔ ni di zaŋ o chɛ maa pirila mi o nyingoli ŋɔ zaa naan yɛligi zuŋɔ naan gba shiri pam. Chɛma ana ni zaɣ bihi ŋɔ bua zaa kpee gana ti di man laan dan ka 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 o zuɣu ni gbubi tana ka mo baa maa nam shiri ti je yoli ŋun da bi kɔba bahi maa daan tuui a je nyo a dima kpɛ di shee ka Naawuni bi dima kpɛ ŋɔ din yɔa. Naawuni ni ba. N fona Naawuni ni ba. Shi je yoli. Oh, oi. N ba kura. Yɛli ma n bi deei. Naawuni ko Naawuni deei. Oi. Naa niŋ abarika. Yɛma n bi miya. N bi miya. A mi ni niŋ niŋ shɛli maa yɛmaŋli ŋɔ wuhiya ni wundaba naba naai ninsal maŋa na be dunia ni. Ka yɛmaŋli a mi a ti wuhi maa nyɛ ni. Akutumani. Akutumani. Oh. Allahu akbar. Allahu akbar. Naawuni ni dɔɣi a ma bi mi yɛn kpa a puuni shɛli. Domin bi mi a yiŋa. Ai, ma nyɛ sambani ni ka n ku. Kula ti a yiŋ ŋɔ maa. Oh, Allahu akbar. Allahu akbar. Naawuni ni dɔɣi a samli. Naawuni di yiri maa daa shili. A yi ʒini ti kuŋ gbuni Naawuni chɛ ka di leei ti mahim. N so n paligi. N so n paligi yaɣa. N wuhiya ni ninvuɣ maŋa na bi naai. Bo, di bɛ zaa. To, Naawuni ti ba. Man n ti puhi o nyin kula n ti puhi ya. Oi, kuma shɛ, a nyɛ wundani ŋɔ bi niŋ dawa niya. A puhi ma. Kuma ko. Oi, wani zuya man na jin yala Naawuni. Ai, Umaisha. Wula ya. Eh? Wula ya. Sabi ŋɔ zuɣu kaari kuri ndi mini tandi kuri la ndi mini sabi ŋɔ zuɣu bɛ ni mali chɛli maa kuri kaari kuri. To ka n kɔŋɔ maa wunda bi yina ti pa tibaŋ yuli sani maa. Ka pa kɔŋɔ yaa lan bala. Eh? Wula yɛltɔɣa shɛli n lan bɛni. N to niŋ suɣulo a yi n kuhiri la a ni lahi bo yɛlli ti ma. Don mini a ko n di n jɛri ŋɔ a kuhiri la a ni lan baŋ o tim ka ti chɛ. A ni kuhiri ŋɔ a ni Nima, shi ba shi shamu. Sira. N chɛ ka alaafee o. Sira ka alaafee, a nyɛla ni ʒe. Kuli ti kpali sa shɛli o. Duu ka bɛ mali tiri kuɣu bee paɣa ka bɛ mali tiri kuɣu. Zaa ti kpa zichɛma. Kuli maa shi shɛm. Ma mi ma na mi ni mi gba. Paɣa shɛ kura bila. Nyini. Wula kura bila. Amma kura ka ayi maa. Ka a lee kpaari niŋdi ba, a yi la yi kuli ka a kpaari niŋdi ka piri niŋ ka zaŋ ti taai ka a kura ni nyin daa mi la ti leegi ba ku nyam kura la. Oi, man mi ka ni yɛn zaŋ puli maa chaŋ shɛli, nyin mo. Ganna kpari na ka tira laɣiri, a mi mo zaŋ tira laɣiri maa. Ka a yɛn bo zaŋ tira laɣiri maa. So ni daa tira laɣiri, nyina kuma chaŋ ŋun doo ni maa. A ni gba ni zakara bɛ da boli. Ando ma ho. Kala kum ka ko ka bari ya tsala. Ya ti shi pam. Ya ko ka bari ya tsala ku. Ko wanda za ku yi. Mo mi ya. In san ku dai. She ka ban mai ku ma ce. Mo ma ni yara ma. Ya ni ya ga yi si yi bu mo ne. Ya ni do nya ma. Nu ka ni. Awu mi ha. Na o ma na. Na o ma ni su mi su ya. Chan chan shi aku yana. Pɛn kuli maa ka ne yɛn zaŋ li chaŋ shɛli polo di pɛn suɣulo ka deegi pɛn suɣulo n suɣura ni. Àwọn pa sọ̀rọ̀ gẹ́gẹ́ o. To ni ti zaŋ chaŋ da bolo zuɣu. Saa yɛ chɛ ma. Pɛn suɣulo ka deegi a ni deei puli maa gba di so naa bi deeli ka chɛ n gola doo Dagbaŋ ka bi yɛn kuli tima nimaani ka mi ʒiya yɛ shaamiliya ka ti kana ka a kaŋ ma niŋ ŋɔ ka bala zaɣ ti puli maa wula ka a bɔri ni. Kɛnzi na amiliya. So amiliya ka yi Dagbaŋ kana yo. Pɛn suɣulo ka deegi puli maa. N kanna n ti chaŋ na alaala ta kugo. To ma ma kɔn taŋ su mali shida. A yɛn kan shɛm ŋɔ. Ma ʒe ka n kuli mali o. O ku kpili kpili la zaŋ ku tila a du so na amiliya. Ya na mo daa bɛni maa. Na niŋ o kpili zaŋ chaŋ Ankara maa. Awo mɛ. Pɛn suɣulo n suɣura. Wama. Yɛn kalima daŋ. Pɛn suɣulo ka deegi. Yɛn kalima daŋ. Jibo ka a bɔri a dima a zaŋ na ku deei puli maa ka di kuli ka a bɔri ni n zaŋ li kuli. Ban daa yɛn kuli sima doo waya din rache ka n kuli sima doo waya ka yɛ shaamile ka ti kala ka sheegi o zaŋ ma ti pu ka zaɣ ti puli o ala zaɣ ti naa ku deei puli ya gba daa ŋɔ ni zaŋ puli maa puli wai Naawuni ka so ka n do sheegi la wuni n la ka n kala zaɣ ti zaŋ ma ti pu a zaŋ ma ti puli maa wai Naawuni pumpɔŋɔ ya ka yɛ zaŋ puli ŋɔ chaŋ ti niŋ. Har can wan wata na lalata kula kana. Nin ko te kula. Ko she bi kuma ne won ta nan san fata kuwa. We kan yi we ka dan yi. Abanzo kaman kuka na halaka ta biya ma yina. Nin bi ba ma babu ma ka ce na jin kana ce ka fongo. Eh ma mi ta manan mana da shi ma ku to wuya le to ashale. Ma mi duso. To ka we kan yi. Man gwada kun bu'am ka boshi ma. Domin yin tana da mani yi kuma kinin biya ku fatin ku ba wula. Gwanka ne. La ji sharin nan jaga puni. Kan da ba tsara na rin tukunna. Shee din ti niŋ ma maa. Yɛlim ka n wum. N daa kuli malila shili n yina chani bee sani. Ka dee maa gba n daa ku kɔri ka a namba ku niŋ biizi n-ŋɔ. Na bi kaman ti gaai so soli. N doo di saɣiya ka o taɣi ma zali n-di ma fiila kaman di light. Ŋun suhu ni gbaai ma shɛm biɛɣu kam ŋun nyari ma mi ka n garita. N doo shɛli daa nyɛ ma ni ti gaai maa shɛm. Ka biɛɣu bi neegi ma ni mali so n-kuuni ŋmɛri nyɔɣu maa. Naawuni zuɣu ka so gba kana nti deei din fa da vi o 2000 zuɣu ka man chaŋ ti yɛla gaai ŋɔ shɛhira daa nyɛ o ni niŋ ma niŋdi shɛli. N tom yɛli ma hali n tɛha ni n ni bi yiɣisi yi o yiŋa ni ŋun ni nya ma marafa kuma. N daa bi expect a ni be ni saɣi yɛli ma lala. Shee dindala ka n ku bilibi ni kaman di ni zaŋ a suhu zaa nti di o. One day o ti ku yɛn sheegi a ma zali ka di ŋmanila yɛltɔɣa shɛli. Ka bɛ kana, ka mi di daba la n-daa bala maa, ka bɛ kana nti gbaagi n fada ka ti chana. Gahi so ni daa ku tu zaa maa. Nabi ŋuni n-daa yo n fada samli maa. Ka vi bihi n-daa gbaai ma. N-daa lihi gahi maa pam, ka bela ka n daa sɔɣi lihi o. So a nyɛ man ni kana ti dira fiila shɛŋa, man yɛri a mi yaa, like, yaa biɛli ma gahi maa sani, ka n chaŋ ti tim sandaani ni o ni daa tuui turi shɛli bee ni daa niŋ o binshɛɣu kam, bika o ni niŋ ma shɛm maa, o kpɛhi ma mi vini maa. Naawuni zuɣu n daa kum o mi lihibu n zo. So di zuɣu ka n kuli kana ni n ti yɛla ka ti lee chaŋ ka m ma di ʒiya maa ka n kɔŋ a yɛlibu maa. Naawuni zuɣu. Ndɔ, di nyɛ shee di balimi, di chaŋ ti balimi, di tam sandaani ni. Domi din daa ni ku pun laɣi Yisifu pini shee maa, yi chaŋ ti balimi o, di yɛn ŋmanila kaman di yɛn ŋmanila o ligiri maa zuɣu ti niŋ la, ti labina m-bali nuu maa. To di chani, to din ka bɛ pun yɛli ti maa, doo yi na nyɛ n-taɣi n-jaali n-dooi. Nyin di go suhu kaman o nya ninvuɣ yɔri zuɣu nyin yi suhu fini. Ti yi suhu fini, ba bi yihiri doo fini lala. Nyin nya nyin yi suhu fini zini ŋɔ maa, ka din ku o gaa n-zaani yi shii fini maa. To di chaŋ yi ku chaŋ di yɛn ŋmani ligiri maa zuɣu ti labina maa. Raf, a ni yɛri ma shɛm ŋɔ maa yaa, man bi lan mi ni lee niŋ shɛm. Aya, m mi ni bi chaŋ di yɛn ŋmanila wee shɛli. Aya, o, man daa bi expect ni bɛ ni niŋ ma ŋɔ. Nyam bɛ ni zali ma soli shɛm. Kom n-ti niŋ yi laa ka so yi paalum fɔi m-basi maa. Yin di yɛla ni di naan balimu, di nyɛla bɔi maa n-labina. Yi nyaya? Dɔyi na nyɛ n-taɣi yi zaa domi ti doli m-baŋ yi bi mi ŋɔ nyɛla so di bi tu ni yi ti chini n chɛri. So di chani ni na maa mini ma biu. Bondal ka nyɛla n yuli ŋɔ. O wa n sim chaŋmi ti yuui kaman liha soli li ti je, li ti je. Ala yɛlmina ni dabai. Ka ti niŋla daba shɛm shɛm, daba shɛm shɛm. Chɛ ka n liya ni yuri kunna bee, ni yuri kunna bee kpaa dede, kpaa dede. Oh my, oh my my. Wahaje, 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 wahaje. Wandal ka kunna ba. N bɔbili ka bi nya. Owa nkala kumpama nkala kumpama nai lupagara nsumna marga ori namayom kakuna namayom kakuna namayom kakuna namayom kakuna. Waje, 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 waje. Undal kakuna parede. Waje, waje, undal kanyanya rodede. Zogula, zogula, lere azoya, lere azoya, lere azoya, lere azoya. Ami adesolde, ami adesolde, ami adesolde. Bonde kakuna, bonde kakuna, bonde kakuna, bonde kakuna, bonde kakuna, baby. Bundal kakuna, bundal kakuna, bundal kakuna. I love you.